Desa Suluk, Pak Rudi, Babinsa, Babin Kamtimas Desa Suluk, Mas Projo, Koordinator BPP Kecamatan Dolopo, teman-teman PPL serta bapak-bapak niki kelompok tani sanes nggih. Warga RT 18 nggih. Matur suwun sakit bapak-bapak niki wau dalem sak kanca sampun tepang dereng menika Mas Projo nggih koordinator kalau mben dereng anu nggih mboten derek nggih pasara sehat niki wau dadosipun Mas Projo saged derek nggih nggih niki dalem napa niku ngaturaken matur suwun dateng bapak-bapak khususipun RT 18 sangat napa niku sangat punya napa tekad nggih punya dari pupuk dari napa kotoran ternak badhe didamel kompos nggih kagem kebutuhan pertanian dateng RT mriki. Mugi-mugi mangke dari praktek menika saged menular dateng RT-RT lingkungan dateng mriki nggih Pak. Saderenge mungkin dari saya kula cekapi samenten niki Mas Projo dari koordinator badhe nambahi. Nggih nambahi sekedhik nggih. Nggih. Dalam akhiri ngaten mawon wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Suluk atau yang mewakili, yang kami hormati Bapak Nanang dan Bapak Rudi selaku Babinsa dan Babin Kamtipmas Desa Suluk, serta yang kami banggakan Bapak-bapak warga RT 18 nggih Desa Suluk, Bapak Ibu nggih wonten Ibu nggih. Ya niki mengkotimah derek ngajeng mawon nggih. Dados kersane niki mangke tujuan kegiatan kita hari ini kan praktek ngoten nggih. Kersane tidak terlalu panjang lebar nggih. Kula namung nambahi sekedhik kemawon. Nggih niki perlu kenalan apa mboten? Nggih. Kula tepange sih sebagian mawon. Amargi ngeten, kula kalih kanca-kanca niki biasane niku berhubungannya niku dengan kelompok tani. Dan di Desa Suluk niki sebenarnya juga sudah ada beberapa kelompok tani nggih, Lestari, Mojo Mulyo, terus beberapa lainnya kalih Kapotan biasanya. Dan niki kebetulan acara hari ini niki yang hadir kan bapak-bapak RT 18 yang kebetulan niku ternyata mempunyai potensi peternakan. Terus perlu kula perkenalkan nggih. Nami kula Projo, kula domisili niku Sewulan dagangan. Terus kebetulan kula kalih rencang-rencang niki berempat niki sebenarnya belum tim lengkap. Kita di BPP Dolopo niki ada 6 orang PPL, 1 orang petugas POPT hama penyakit, terus 1 orang penyuluh perikanan dan 1 orang mantri peternakan. Nah niki kebetulan yang bisa ikut hari ini berempat nggih. Mbok pilih nanti di lain kesempatan kita bisa grudukan ngoten nggih bareng-bareng lengkap ngoten. Niki sebelah kula niki Mas Iwan niki mestine panjenengan sampun kathah ingkang tepang nggih. Terus niki Mbak Win niki selaku PPLWB nipun Desa Suluk. Dan niki sebelahipun Pak Dokter. Dan niki Pak Dokter tapi kebetulan saat niki Pak Dokter niki dados penyuluh pertanian gian. Namung wilayahipun Desa Blimbing kalih Candi Mulyo ngoten. Nah terus niki wau kaitan kita kesini niki mangke kan badhe mandu panjenengan nggih, dampingi panjenengan praktek ndamel triko kompos. Dan niki wae kula sempat ngobrol gian kalih bapake wau. Lah niki selama niki mendone kotorane niku kagem napa? Kagem ngerabuk, tapi langsungan. Nah, padahal niki sebenarnya kotoran niku kan bisa bermanfaat. Cuma memang harus melalui tahapan. Nanti kalau misalkan panjenengan kotoran niku dalam kondisi basah, niku mangke langsung diparingaken dateng tanaman, niku kadang malah bisa membawa penyakit. Terus ngoten. Terus ada beberapa nopo nggih bibit penyakit niku yang ada di kotoran dari hasil mbok pilih
konsumsinya ternak niku dateng hijauan niku setelah dicerna hewan niku belum mati. Nah, makanya kita perlu untuk melakukan fermentasi terlebih dahulu. Dan niki mangke kita membuat sareng-sareng triko kompos. Kersane mangke kotoran ternak yang penjenengan hasilkan niku dihasilkan ternak penjenengan, buatan penjenengan hasilkan niku mangke bisa diserap oleh tanaman secara maksimal. Ngoten. Niki mau sekitar pinten Pak populasinya Pak ternaknya? Ternak kambingnya sekitar 60 ada Pak Geng ya? Wah 60, satu RT 60 lebih, wah luar biasa sebenarnya. Ya terus niki kula perlu menjelaskan datang penjenengan semua, memang niki piyambak kan kondisinya petani kan memang radi susah terutama kaitan pupuk nggih. Ya terus memang untuk pupuk subsidi piyambak niki memang kondisinya dikurangi oleh pemerintah ya, karena memang fokus pemerintah sekarang kan banyak gitu. Terus untuk pupuk sendiri, pupuk subsidi tidak langka, tapi memang karena dibatasi subsidinya. Nah, niki penjenengan bisa mengatasi niku dengan memanfaatkan kotoran ternak penjenengan. Terus tidak usah perlu penjenengan akhirnya bingung karena tergantung dengan pupuk bersubsidi. Terus penjenengan mungkin bisa mengalihkan kebutuhan pupuk penjenengan yang sebelumnya bila 100% datang pupuk subsidi niki mangke bisa diganti dengan kotoran ternak niku yang diolah menjadi kompos. Ngoten nggih, ngoten nggih mbok pilih niki mangke misalkan ada waktu ngoten bisa kita lanjutkan dengan tanya jawab ngoten nggih. Mbok pilih kersane niki mangke wedale bisa kita maksimalkan untuk praktek ngoten nggih. Nggih ngoten Bapak Ibu nggih, semoga niki mangke praktek hari ini bisa bermanfaat bagi kita semua ngoten nggih. Nggih saking kula cekap semanten nyuwun pangapunten umpami wonten kelepatan kula matur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Praktek monggo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung niki praktek niki kula aturaken bahan-bahanipun mawon. Secara sekilas mungkin mbak pilih enten pertanyaan niku mungkin langsung tanya jawab langsung mawon nggih. Pas praktek mungkin enten sing teko nggih mawon. Nggih. Terus bahanipun kita menggunakan triko nyopo kok awake dhewe nggih triko, karena triko kompos itu lebih bagus ketimbang dengan produk-produk yang lain. Pertama itu. Yang kedua, untuk triko niku kegunaannya sangat banyak sekali, terutama yang pertama untuk penguraian, terutama untuk kompos. Yang kedua itu bisa menghilangkan bau terutama bau kotoran ternak, baik niku ayam, kambing maupun sapi, itu bisa untuk menghilangkan bau. Yang kedua itu mengurangi perkembangan lalat, terutama sing mriki ada napa nggih ternak ayam potong, terutama nek panen kan biasanya mabur anune. Nah, niku itu bisa untuk mengurangi nggih, utama niku. Yang kedua, trichoderma niki ini kita buat itu mungkin jenengan nggih saged damel piyambak. Mengke gantos wekdal, mengke piye carane gawe, mengke praktek nggih. Terus ini bahannya cukup mudah, yaitu nanti perlu biangnya nanti kita beli di laboratorium Pilang Kenceng, terutama yang untuk pembuatan anu niki. Terus mungkin bahannya kentang kali beras, cuma nikuman kali gula pasir. Terus kalau di pasaran niki 1,5 liter niki sekitar 25.000. Istilahnya nek teng BBP nggih. Tapi nek kalau teng toko pun dikemas botol api niku sekitar 90.000. Jadi pun enten mereke lah. Tapi nek mungkin jenengan damel piyambak niku langkung murah malih. Bisa 9.000 per botol. Terus mengke umpami napa nggih? Warga RT 18 niki pengen damel, monggo mengke diwarai kali rencang-rencang BBB. Caranya guys seperti apa, pengolahannya seperti apa, nanti bisa. Terus yang selanjutnya, trichoderma ini bisa juga untuk mencegah potong leher, terutama yang menyerang di tanaman padi. Itu bisa untuk mencegah.
Terus sebetulnya untuk potong leher niku sudah ada indikator awal saja nih niku. Godhong melenik-melenik niku lho Pak. Yang bentuknya belah ketupat, rupane rada ungu, tenggodhong pari, itu yang menyebabkan nanti potong leher. Lah niku nek mboten jenengan atasi niku mengke saya suwe saya ndadi kadang nek serangan parah niku jebuk mboten purun jebul. Enten to? Lah niku bisa kita atasi dengan trichoderma niki. Selajengipun nggih untuk bahan-bahan yang terutama kotoran sekitar 1 ton. Itu trigonya sekitar 1 liter. Ini saya bawakan 1,5 liter. Terus kemudian gula pasir nek napa nggih istilahipun kalau ini kan sudah posisi basah nggih kotoranipun itu sekitar 1 sampai 2 tangki 3 tangki insyaallah cekap niku untuk pembuatan kompos niku. Terus niki kalih dipaculi kalih disemprot. Terus ngoten. Setelah itu nanti kita tutup kemudian difermentasi setiap hari nanti dibolak-balik sekitar 3 sampai 7 hari itu sudah jadi insyaallah jadi. Terus ngoten umpami niki mengke untuk tanaman padi itu bisa kita mix dengan pupuk urea. Jadi dengan pami 1 ton kita belikan sekitar 2 sak atau 3 sak itu sudah cukup untuk sekitar 1 hektar. Kan ngoten. Terus mungkin kan lebih murah jenengan. Istilah pomo sekotak ya, istilahnya nyampur aja pirang sak, istilah kira-kira 2 kental atau 3 kental diberi urea setengah sak misalnya. Mungkin dicampur dengan kompos nanti pemupukannya sama seperti pupuk kimia seperti biasanya. Terus ngoten. Terus niki mengke awake dhewe langsung mawon praktek untuk bahan-bahannya sudah sampun nggih. Gula pasir pun nenten mboten Mas Sugeng? Sampun nggih. Oh sampun, gula pasir sampun, trigo wonten, semprotan wonten, air wonten. Terus niki monggo niki mengke kita mulai bagaimana cara yang benar untuk pembuatan kompos ini. Mbak pilih mengke wonten pertanyaan langsung mawon teng lokasi mawon nggih pas praktek. Mbak pilih keterangan kula cekapi semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sami mriko mawon langsung. 1 tangkinya. Nggih. Nggih, gula pasirnya 1 gelas kita larutkan dengan air. Dibolong pucuk ayane ta yuk. Nah, kan wis enak. Lah, gula pasir kira-kira 1 gelas untuk 1 tangki ya. Orang ombo. Oh jangan kira-kira. Nggih, 1 gelas kita aduk dulu dengan air. Terus banyune Mas Sugeng nggih. Trigonya 1. Nggih. Sare wae banyu sik yo. Airnya berapa itu? Hanya untuk nyarup mawon Pak nggih. Kersane napa larut gulanipun. Jadi mangke kersane sekecok. Pun ndamel ludek kersane anu. Tangan mboten pareng. Pareng mawon, mboten napa-napa. Oh, mboten mendemi mawon. Alah, ngono Mas. Karo mati Mas. Umbe keren lho. Aja merem-merem to Pak Gan. Merem-merem. Tak nikmati tak bayang orang ngaduk pasang dulu Pak. Benak lali lho dok ranis nyata dok kucine kowe nek rekam ilang dok rekamnya itu angel lho. Tanggung jawab aku wis to. Nggih, terus niki dicampur dengan trichoderma. Sekitar 1 gelas. Nggih. Nggih. Ampun pakai tangan Mas. Enak jalan anu. Mboten bahaya to, mboten. Mboten. Walah aman mboten apa-apa. Oh. Weteng jaba-jaba niku. Biasane demok iki weteng ngono.
Ngeten Pak, niki ya mboten beracun sebenarnya. Cuma niki mangke misalkan panjenengan nyentuh trichoderma, terus panjenengan kondur, terus datang dalam panjenengan kesupen mboten cuci tangan terus demek wakul nasi. Dan niku mangke saged terkontaminasi dados ijem sedaya benjing. Dados karena niki trichoderma niki makanannya niki pati ya Mas ya. Makanannya pati, dados misalkan dados niki mangke panjenengan boleh menyentuh, cuma kedah mangke cuci kali sabun. Nek mboten ngoten panjenengan dugi dalem semua yang berbahan pati ten dalem niku mangke terkontaminasi. Ngoten. Dados niki trichoderma niki sebenarnya ada dua. Trichoderma cair niki, ada yang medianya padat nggih. Padat niku saking berasan jagung ngoten niku. Cuma memang untuk yang trichoderma padat niku daya simpannya sebentar. Sedangkan triko niki bisa berbulan-bulan ya Mas ya. Bisa sampai piro selama disimpan yang tempat sing aman, makanannya tersedia niku bisa berbulan-bulan. Ngoten. Nggih. Opetan kayak tangking opet sing pari jatuhnya Pak Iwan nonton itu di awal. Ini orang tekok pari aku tadi kapan-kapan. Nggih. Papape. Niki terong pari napa Mas Iwan nggih saged. Niki mboten namung anu nggih nanem yang tak soalé. Pak Rugi nek dah ngolah jane sok ben digorene kretone. Terus ngeten Bapak nggih. Triko niki kalau sudah tercampur niki bisa langsung kita napa aplikasikan teng ngandhap kandang niku nggih saged. Langsung nggih. Nggih. Niku saged nggih teng ngandhap kandang. Sing penting ampun sampai kena gladakan. Masalahnya niki mungkin kalau terkena niki mungkin lama-lama gapuk. Ngoten. Nggih. Biasanya rangselnya kan pinggir nggak setengah kental. Pak Nanang guyu aku jane luwih guyu ngono iki. Akar nyempot juga wane ana sing luwih rasa kok. Tapi ora enek an ofe Pak. Di ngabut mboten. Damel ngabut nggih? Nggih, damel ngabut. Kirang-kirang jeneng terus. Oh, cepet anune. Ada masalah ternyata. Nah, setelah dicepot yang Pak Rudi ben rada suwi ngono. Oke, siap. Asal kamu kabar. Langsung beto Mas. Enak gonku kan. Elektrik dari cepat. Langsung ke nyandap jenengan lajeng ngaler. Tapi kalau tengahin kan langsung ngabut. Iya, kuwi malah tengah. Spontan kan. Mbok tambah. Nggih, niki kan posisinya kan sudah basah nggih Pak nggih. Tapi kalau posisi kotoran niku kering itu membutuhkan lebih banyak air. Terus ngoten. Terus niki nek pun basah, niki langsung dicarup Pak, ditarik ngaler. Seandainya kering, airnya langsung dia campur di situ apa dibasahkan dulu Pak? Dibasahi dulu. Biar enggak terlalu banyak mungkin trikone. Mungkin jenengan trikone kokean teh. Nggih. Lah langsung Pak sing dereng niku kersane mawon riyen sing sampun disemprot Pak Rudi mawon. Nggih. Niki pun mati. Dereng. Iki dereng, Pak. Terus nyuwun sewu Pak, ngaten iki lha niku kan masih embun. Nggih. Arek ngaduk. Nggih. Kinten-kinten bahaya napa mboten? Teng pernapasan. Mboten. Bahaya ya. Mboten. Wong kula nyelang ngoten niku nek anu kadang kolu bareng. Mboten napa-napa. Masyarakat niki kan organik, dados mboten pengaruh. Nggih. Gula niku kan damel makanane, damel makanan trikone. Sing pengen aku tok, Pak Nanang yo pengen. Aku yo kene-kene kepentingan. Ternyata padha pengine udah meneng ae ndi. Ngono kuwi sesuk iki grontole ora Sing dipatel niki Pak Rudi. Sing nah. Nek diolah dhewe ning omah. Nggih. Monggo. Nah, niki terus nek sampun niki dipun tengahaken mriki nggih. Niki. Nggih, sing sampun niku ditengahaken. Lah mungkin nutupe kersane sekeca. Didamel gunung. Nggih.
Niki prakteknya sak menten niki napa sedaya? Sedaya. Sedaya. Nggih, monggo. Tahu di rumah ngoten kamu sak monten. Lah. Nggih, monggo. Tutup lha niku terpal. Terpale. Oh, Pak Rudi terus nggih, penasaran. Rugi lah sarapan esuk mau. Sing sarapan guluran lho. Nggih, mau. Kula sumber rasa ngadu niki. Diadui. Iki disoting lho. Nggih, terus nika Pak Rudi sing dipacul enggal nika. Niki sampun. Nah. Niki kalau posisine kotoran niku teles, niku hasilnya jane lebih bagus. Nah, niki ini nanti uji coba yang kambing ora Pak Geng? Boten ngriki mawon. Betul ini kan enten kotoran kambing juga ada. monggo. Maksudnya nanti jadinya gimana kan kita tahu. Bisa Carane pripun langsung niku harus dicoba nih. Ya betul. Bisa kawan. Napa pikul langsung? Mas, Kang, ngenten mawon. Kandangnya disiruk dirangsak, gitu. Keleke Mas iku kandangnya, iku kleru ngomong. Iki dipotong mriki, mungkin tutupi gambar. Nah, Oke. Tapi yang salahnya mendek iku mawon salahnya. si loro Pak Gue sing kosong. Iki Pak. Anjene ngangel. Ada ora nang break e sikae. Pak Rudi yang melaku ngetan kula lho. Sing mlebu TV nggih. Paling mangguk mun. Nggih kan mulai berarti hari lho praktek, Pak. Nggih. Lumayan iki kan termasuk pengkandungan modal. Bahane niku mendak nggih. Lumayan. Niku warga sing dipadul niku sing teles niku kan biasane mambu. Niku nek jenengan sukani triko niku malah mboten mambu. Oh, ngoten. Iki sampe suwene niki. Nggih, niku pun dados lek andane. Cemeng ngeten. Iki senes lemah musuh iki kula niki. Nggih tumpukan tumpukan niki. Pun pinten gangune pinten? Berapa bulan apa berapa tahun? Tahunan iki. Tahunan. Sing niki. Iki kadosnya lemah niki sing Niki pun dekomposisi dadasnya pun dados tanah. Memang dae ngeten niki kembali lagi ke tanah. Niku pun dados kan. Pak niki enggak sama kalau EMP. Beda, sama-sama dekomposer tapi beda bahannya. E4 niku saking buah-buahan gini kok bahannya. Nggih. Nggih niki bapak-bapak niki biasanya panjenengan persone niku E4 nggih. E4 nggih. Ingkang napa namanya kuning niku nggih. Niki sebenarnya E4 kalih triko niki sebenarnya fungsinya sama. Sebagai dekomposer sami, cuma E4 niku bahannya niku dari buah-buahan. Sedangkan niki Trichoderma niki dari bahan berpati, kentang nggih yang dipakai. Nah, terus keuntungannya E4 niki posisi bakterinya niku tidur nggih, terus panjenengan kedah nggugah riyin. Terus nggugah niku diparingi napa? Tetes nggih. Terus niku kedah dicampuri tetes riyin, kadang gula merah lah ngoten. Lah kalau untuk Trichoderma niki karena posisi bakterinya niki, jamurnya niki sudah siap perang nggih. Terus bisa langsung dipakai ngoten. Dan iki mangke panjenengan mbok pilih lain waktu mangke bisa damel sarang-sarang ngoten nggih Trichoderma niki. Terus panjenengan sakniki fokusnya niku untuk mengurangi biaya produksi panjenengan. Terus dari kotoran ternak niki mangke bisa dimanfaatkan sebagai pupuk, tapi panjenengan bahan-bahannya tidak usah beli ngoten lho. Mbok pilih mangke bisa diusulkan ke desa misalkan. Mangke misalkan membutuhkan pelatihan, napa pripun kan wonten napa 20% ketahanan pangan untuk DD-ADD niku.
niku bisa diwujudkan sebagai pelatihan. Pelatihannya mungkin saged damel trikoderma. Dan nanti setelah panjenengan dilatih, terus panjenengan bisa memproduksi trikoderma sendiri, niku mbok pilih selain panjenengan pakai, niku mangke bisa diperjualbelikan untuk kalangan sendiri ya. Terus kalau kita dijual dengan kemasan yang ada labelnya, niku mangke kan izinnya kata. Dan niki mangke kalau panjenengan hanya untuk kalangan sendiri, niku mangke lebih banyak manfaatnya. Dan terus kalau niki kula tingali niki posisinya niki sudah seperti tanah niki kotorannya. Niku Mas Aris ngendikan niki berapa tahun yang lalu nggih. Niki dari kotoran niku ditumpuk datang mriki, niki sudah posisinya seperti tanah. Dan niki panjenengan sebenarnya ada metode sederhana untuk ngecek apakah niki sudah siap dipakai napa mboten. Dan niku panjenengan bisa dengan menggunakan plastik. Panjenengan dari plastik bening niku, plastik napa niku? Plastik es napa plastik anu nggih. Niku mangke tanah niki panjenengan masukkan ke plastik tersebut. Niku mangke mbok pilih diisi separuh ngoten dari plastik. Panjenengan gembungnya kados damel es batu ngoten niku. Panjenengan tutup, ditahan beberapa detik. Misalkan niki mangke ada uap airnya yang menempel di dinding-dinding plastik niku berarti tanah niki belum siap untuk dipupukkan. Terus niki masih ada proses fermentasi. Nah, salah satu produk yang dihasilkan dari fermentasi niku kan salah satunya kalor, panas gitu. Nah, panas niku mangke kalau panjenengan langsung berikan ke tanaman, niku bisa menyebabkan tanaman stres, bahkan bisa mati, ngoten. Gitu. Terus panjenengan nggak usah membeli alat yang mahal-mahal, damel plastik mawon. Setelah niki mangke panjenengan fermentasi selama 1 minggu atau 2 minggu, panjenengan masukkan ke dalam plastik, ditahan. Kalau sudah tidak ada uap airnya di dinding plastik, nah berarti sudah bisa diaplikasikan. Nggih, ngoten. Nggih, monggo Mas. Nggih, nambahin nggih. Niki wau Bapak nika tanya kalau kotoran ayam bisa enggak? Saged mawon nggih, Pak nggih. Kotoran ayam nggih saged. Pertanyaan malih, kotoran ayam menapa kedah dipun campur kalih kotoran sapi? Ndak usah dicampur, saged mawon nggih. Saged, ndak usah dicampur nggih saged. Niki sebabnya untuk disemprotkan ke kandang ayam biar enggak bau nggih. Ke kandang ayam nggih saged biar enggak bau. Terus ke kandang napa niku? Sapi juga enggak bau. Bisa lalat juga, lalatnya juga bisa enggak piring ya Pak nggih. Dadosipun saged dateng kotoran ayam, kotoran kambing, kotoran sapi sebenarnya. Dirata Pak, ditumpuk. Niki diundukne nggih. Ya, diundukne. Nggih, diundukne. Ditumpuk dhuwur aja. Iya. Ini untuk satu takarannya tadi Pak, satu aqua itu. Itu bisa untuk berapa ton ini Pak? Kalau itu tergantung awake dhewe mawon. Nek nyemprote niku ndang rata nggih. Sak niku nggih, sak tangki nggih cekap, tapi nek mboten saged rata kan nggih kita dibolan-bolan. Tapi biasanya untuk aturan standar itu 1 liter untuk 1 ton. Nggih, berarti 4 tangki to niku. Sekitar niku untuk 1 ton. Kemudian terus untuk niki untuk yang kotoran kambing ini kan terlalu kering. Jadi ini harus dibasahi dulu. Dan teles. Nggih. Kali disiram gembur itu kan Pak. Nggih, siram kali gembur sare teles. Oke, siap. Mungkin nek ngeten iki kalau untuk mupil itu kedang terlalu lama. Tapi kalau posisi basah lebih bagus. Dan ini jadi nek sakit kan kalau ternak kambing itu harus dicopor saja mungkin kesannya sakit lebih. Jadi pami nyebar tentang sabin, Stephen mungkin pami kan biasanya rata-rata tiang ini kan nek sak jaringan luku gitu disebar nih. Lah niku mungkin masih bentuk niki kegaru mesti gondol banyu. Disiram riyen diakhirnya. Sing iki sing kotoran kambing mawon. Bisa itu enggak? Insya Allah sakit. Kalau posisinya dicopot dulu bisa. Insya Allah sakit. Hampir 50 sampai 90% bisa. Yang penting posisinya harus basah.
kotoran. Rasanya tadi kan enggak itu aja. Pokoknya sing mboten teles. Mboten sing niki mawon Mas Aris. Kersane teles kersane enak. Ini Niki tesih malih niku. semprot malih Pak. Nggih. Ya mari ini merapat. Kalau ini selain dicek pakai plastik tadi, Nggih. biasanya bisa jadi kompos setelah berapa hari? 7 hari. 7 hari minimal 7 hari atau 7 hari minimal 7 hari. Ini kan benjing ditingali, diaduk, benjing malih ditingali, diaduk. Mboten sah, niki langsung diaduk mawon disisih ngoten nggih. Nggih. Mboten, karena prosesnya sekali niki sama cekap. Jadi buntir-buntir itu sakit hancur ya? Sakit, salah sakit. Tapi kedae harus basah nggih. Nek mboten basah niku mboten saged. Jelaskan dulu. Mboten apa-apa kan iki kan tanah kan mungkin nyesep ya, Mbak. Ini lah ngene anu bibit to, Pak. Nah, tiap neriko wonten yang bibit niku, Pak. Sana lho, Pak. Anu kambing ini kok. Ini dia nggak bibit to, Pak. Niko malah pun gawe dhewe lho. Oh, pun ndak mau. Jadi anu saya nggih. Umpami buatan diaduk enten gitu. Pakai mesin dicerai digiling. Sambil digiling langsung diopen napa pemborosan di sini ininya? Pemborosan di ininya. Kan campurnya kan luwih campur. Maksud gua kan ini setiap hari buka tutup kadung buka tutup. Maksud saya digiling sambil disemprot. Sekali tutup. Betul ora alik nah, masalahnya ditinggal ngolak ngarek niku wis ora sak bongkok awake dhewe tambahan. Ini pertanyaan bagus kan seharusnya setiap hari diaduk. Tapi kalau pertanyaan Pak Nanang tadi bisa untuk tidak diaduk. Makanya tadi kayaknya berarti adukannya harus lebih merata gitu. Nggih, sekali dicoper. Nggih. Sekali disemprot. Adonannya disemprot. Maksudnya sekali open siap pakai gitu loh. Saya kembali ke Pak Dinasti, seandainya enggak usah dibolak-balik, pengadukan awalnya lebih merata itu bisa enggak selama 7 hari? Mboten saged. Terus kalau panjenengan niku mangke pengine niku sekali semprot sekali aduk terus dijarni, niku mangke fermentasinya tidak merata. Terus niki memang nggih bagian dalamnya kan fermentasinya niku mangke kan ngeten nggih. Terus mulai pertama niku hawane niku adem, terus anget-anget make panas turun lagi. Terus pada saat niki make puncak niki make kedah diaduk. Terus kersane fermentasinya juga merata ngoten. Cuma niki make juga tergantung dari bahannya. Terus kalau panjenengan posisi bahannya seperti basah ngoten niku, niki make wajib diaduk. Wajib diaduk tiap berapa hari sekali. Cuma kalau misalkan bahannya pun ngeten niki kan sebenarnya misalkan tidak panjenengan semprot dengan trichoderma pun sebenarnya niki bisa digunakan langsung. Niki sudah bisa sebenarnya. Nah cuma niki make karena dengan penyemprotan triko niki kan diperkaya dengan trikone wau nggih. Ngoten. Nah terus pun posisi ngeten niki mbok pilih tanpa panjenengan aduk pun maka setelah 1 minggu atau 2 minggu sudah bisa dipakai. Nggih, sudah posisi bahan jadi ngeten niki. Niki kan sampun bertahun-tahun nggih. Terus warnanya niku sudah seperti tanah nggih. Kan ngoten kan ciri-ciri kompos niku sudah jadi kan tidak berbau. Terus tidak panas posisinya. Nah ngeten niki. Nah terus juga niki mangke berubah warna. Terus ciri-cirinya seperti itu. Terus misalkan panjenengan mangke punya bahan datang dalam, kalau yakin kan niki rata-rata kan kagungan ternak toh. Nah dan selama niki kotorannya kan tidak pernah diolah toh. Cuma sekedar panjenengan tumpuk kan ngoten. Dan itu sebenarnya secara alami niku fermentasinya niku sudah berjalan sebenarnya. Tapi pada saat panjenengan tumpuk niku yang bagian dalam
niku sebenarnya sudah terurai. Cuma penguraian secara alami ini butuh waktu yang panjang. Terus panjenengan ngeten niki ngantos berbentuk ngeten niki kan bisa 2 tahun, 3 tahun kan ngoten. Lah niki misalkan mangke dari kotoran yang basah, panjenengan semprot trigo niki paling lama paling 1 bulan ngoten sudah bisa dipakai ngoten. Terus kalau panjenengan dari bahan yang basah terus disemprot niki wajib diaduk tiap beberapa hari sekali. Terus tidak bisa kalau sekali semprot, sekali aduk ditutup ngoten mboten. Niki mangke tidak maksimal. Ngoten. Kalau pembuatan Pak Niko Dirman itu berapa Pak? Cara pembuatannya? Cara pembuatannya Mbok pilih mungkin bisa kita lain waktu kita jadwalkan ya untuk pembuatannya. Tapi secara garis besarnya niku dari bahan baku kentang, terus kentang beras nggih, gula nggih, gula. Dan niku kentangnya niku mangke setelah dikupas, niku dipotong dadi napa diirisi ngoten saged nggih. Lah niki copi mangke Mbak Win. Lah mangke untuk prakteknya kita agendakan lain waktu. Oh iya. Ini cuma anu aja dulu nggih, napa niku? Sekilas informasi nggih. Untuk pembuatan Trichoderma itu bahannya 1 kg kentang. Kentangnya enggak usah yang besar-besar nggih, Pak. Yang tanggung kecil-kecil aja. Terus gula 1 gelas. Nggih. Terus beras 1 gelas. Nah, kentangnya dicuci bersih, enggak usah dikupas. Nanti dipotong-potong lembut, nggih, dipotong-potong lembut. Nanti direbus sama berasnya sama gulanya. Setelah mendidih nanti ditaruh di galon aqua besar itu 1 hari sebelum memakan apa Mas Bajo itu isolatnya sebelum dimasukkan, sehari sebelum dimasukkan isolat itu sudah direbus nih Pak. Umpama besok merangkainya nggih, hari ini direbus. Nanti setelah dimasukkan ke galon itu harus ditutup rapat. Dalam keadaan panas ditutup rapat. Memasukkan ke gelas itu enggak sekalian ampasnya loh Pak ya. Nanti disaring. Nggih, disaring pakai torong, langsung torongnya ada saringannya itu Pak. Itu dimasukkan ke galon itu tadi. Jadi air yang di galon itu tadi bersih, ada sembusan itu tadi bersih. Dari ampasnya ya? Ya, bersih dari ampasnya. Nah, nanti kalau sudah ditutup rapat pakai gelas, besok baru kita merangkainya, diparingi biangnya trigo itu tadi, biangnya trigo tadi. Terus alatnya itu nanti apa itu loh Pak yang buat akuarium itu loh. Oh iya. Itu nggih selang terus dan nah itu jadi insya Allah bisa dipakai untuk ini sekitar 2 minggu. 2 minggu sudah bisa dipakai. Monggo wonten malih ingkang badhe. Takarannya itu airnya berapa itu ya? Ya 1 gelas gula sama 1 gelas beras, 1 kilogram kentang itu 1 galon itu. 1 galon penuh. Jadi rebusnya kalau memang pancinya nggak besar kan bisa 2 kali. Oh iya. Mengke monggo manawi badhe praktek teman-teman dari BPP kan saged mandu. Insyaallah lain hari minta dibelajari malah gitu. Oh nggih, untuk pembuatan trikonya. Nggih. Pak. Selain triko nanti untuk itu loh Pak. Untuk obat padi yang nggak pakai kimia itu apa itu kan? Nah itu kan juga bisa itu. Oh, triko itu juga. Triko itu bisa untuk penggemburan tanah. Bisa yang tadi kata Mas Iwan yang buat piri gualaria niku bisa ke. Saya umpami badhe tanam nggih, olah tanah itu nggih Pak, sebelum tanam itu bisa disemprot pakai trigo. Jadi bar olah tanah langsung disemprot pakai trigo sebelum 2 hari atau 3 hari sebelum ditanam. Bagus itu untuk antisipasi. Nggih ta? Nah, untuk penggemburan tanah juga bisa.
Wonten malih, monggo mangke ketemu malih praktek pun triko ngaten nggih, nggih Mbak nggih. Nggih Bu, mangke diagendakan mawon. Ini rencananya kan segera dipakai untuk melanjuti itu kemarin dikasih dana Mbah Lurah untuk apa itu penanaman bibit. Oh iya, pembebasan bibit nggih. Bisa Saged digunakan bagus. untuk penanaman awal itu bisa digunakan setelah berapa hari? Ya itu tadi 1 minggu kalau sudah jadi itu tadi. Jadi kita ditutup Nggih, dulu, kita ditutup cek dulu. dari. Oke, terus ngeten lho. Lek niki mangke digunakan untuk pembibitan. Iya. Kan pembibitan niki mangke berarti kan medianya awal nggih. Terus kalau media awal niku kalau kinten kan memang karena pada saat tanaman awal niku juga rentan nggih. Otomatis jenengan pastikan niki mangke komposnya sudah terurai secara sempurna. Kita cek ya pakai caranya Pak. Nggih, saged niku wau. Tapi kula kinten niki karena dilihat dari bahan bakunya awal mawon pun seperti itu, kalau yakin mesti aman niki. Soalnya secara awal, secara bahan bakunya saja niki sebenarnya sudah siap digunakan. Berarti niki fungsinya trichoderma di sini hanya untuk memperkaya mawon. Beda pada saat panjenengan gunakan kotoran yang basah ngoten niku nembe medal. Dan niku memang perlu waktu mangke. Ngoten. Dan niki mangke bisa panjenengan minggu depan pun bisa panjenengan pakai. Jadi 1 minggu dari sekarang Sudah bisa. Tapi kalau misalkan dari kotoran yang basah keluar, baru keluar, niku mangke bisa membutuhkan waktu sampai 1 bulan. Ngoten. Dalam 1 bulan wau kata ingkang diaturaken Mas Iwan wau, beberapa hari sekali mangke diaduk, ditutup malih ngoten niku. Nggih. terus ini seandainya buat pembibitan diaplikasi pakai tanah apa langsung ini Pak? Tetap harus ditambahi dengan tanah. Aplikasinya Perbandingannya bisa 3:4 bisa. Tetap paling banyak tanahnya. Terus ngeten, kompos niki mangke jangan sampai 100% dari media tanamnya kompos sedoyo. Niki mangke bisa panas ya. Terus tanaman niku mangke bisa mboten kiat. Terus tetap bisa harus ditambahkan dengan tanah wadek nopo tanah nopo ngoten. Lah niku mangke bisa panjenengan bisa 3:4, bisa panjenengan 1:4. Niku mangke nggih, terus misalkan komposnya niku 1 bagian, tanahnya 4 bagian, terus ngoten. Kalau kinten niku sampun cekap. Terus panjenengan misalkan mangke panjenengan damel niku pun setunggal undukan niki kompos, berarti tanahnya mangke 4 kalinya. 4 kali dari komposnya, ngoten. Kalau panjenengan mangke terlalu banyak komposnya, niku mangke tanamannya mboten kiat jelas niku. Ngoten. Niku cekap 1:4 mawon cekap lah. Bisa Pak, bisa. Arang sekam bisa. Kan fungsinya rambut mentah. Bisa Pak, kan fungsinya niku kan damel menjaga kelembapan biasanya. Terus arang sekam niku mangke kan biasanya kalau dicampurkan niku di bagian atas nggih. Berarti nggak dicampur semuanya. Terus kalau dicampur rata niku biasanya pun wujud arang sekam. Tapi kalau diparingi berambut seger dan niku mangke di bagian atasnya mawon nggih saged. Untuk menahan. Nggih hanya untuk mempertahankan kelembapan nggih mawon. Ngoten. Iki badhe anu, tanamnya kapan? Insyaallah niki siap di batas kita coba mangke tetap berhubungan kalian jenengan. Kalau ya Pak saya kita minta ini. Napa niki berarti niki wonten istilahnya napa nih nek ngomong apa judulnya bikin media Ngeten. Terus nah niki kan bahan dasar nek media kan berbagai macam leres nggih. Terus kalau media niku kan sudah campuran antara kompos dengan tanah kan ngoten. Sedangkan kalau kegiatan kita hari ini niki fokusnya ndamel komposnya. Pada saat kita membuat media tanam mangke berarti harus ada penambahan bahan lain ngoten. Betul, ngoten. Terus mboten saged niki mangke kompos niki langsung dilebetaken polybag full isine kompos terus ditanami mboten saged. Niki mangke tetap harus ditambahi dengan tanah. Enggak bisa. Mana iki. Entene piye gak bisa iki, langsung.
Buka dhuwure niku nah. Alon-alon wis saged niku. Wis kok kene dibuka kok. Mboten saged kan ngendi. Wis gak bisa ngene. Anak ngono kan ora penutupan. Kae to. Iki ora dijejerne sing dijejerne mriki mawon. Dari Dinas Pertanian Kecamatan Dolopo. Nggih kan Dinas Pertanian yang kita cuma kan setiap kecamatan niku langsung dadi enggak. Kantor pusatnya tetap teng Jalan Dr. Supomo niku. Jadi campur sih. Iya, dadane tengah kesana enak. Cuma kita penempatan di samping kalau kecamatan cuma kita kan BPP itu khusus petani. Tapi yang gaya, Bu. Karena gini gaya. Kamu kok Komen saja. Sementing iki dadi ana pelaporan. Itu oke sekali. Nek kula kinten niki fermentasinya secara tetap aerob ya Mas ya iki ya. Sebenarnya tetap membutuhkan, cuma niki kersane niki kan ngeten. Fermentasi niku mangke kan salah satu hasilnya niku panas nggih. Panas niku juga mempercepat dekomposisi. Dan niki ditutup niki kersane kalornya niku terjaga di dalam. Dados ingkang kula jelasaken wau, ingkang ngeten wau, fermentasi niku panasnya kan ngeten. Dados mulai awal dingin, anget-anget panas terus turun lagi. Dan niki mangke ditutup niki tujuannya untuk itu juga. Dados mempertahankan kalor, kersane mangke penurunannya cepat nggih. Setelah puncak tetap diaduk wau terus turun mangke. Dan niku mangke setelah turun lagi, lah niku fermentasinya selesai. Ngoten. Nggih, kula nambahi nggih. Fungsine niki napa kok ditutup? Niki yang pertama untuk napa nggih? Agar bakteri niku bisa bekerja optimal. Itu yang pertama. Yang kedua, niku biji rumput yang ada di dalam. Kalau nanti panas, otomatis kan mati sendiri. Jadi umpama disebarin teng sawah niku tidak menimbulkan rumput lagi. Ngoten. Maka sponsor barang. Apine ana sponsor barang. Nggih, ngoten nggih Pak Nanang nggih. Nggih, pangapunten lho. Nggih, mboten menapa. Istilahnya kan niki kersane sedaya niku jelas, kersane ngertos kan Saya ngoten. dikira engko awak dhewe nyempelek kan. Mboten. Kan mboten Jawa. Kula rawan-rawane nih. Kan ngoten. Nggih, kersane ngertos sedaya Pak Nanang. Terus mbok pilih wonten pertanyaan napa kemawon terkait dengan pembuatan kompos niki mangke telepon umpami dugi griya kok jejeg enten pertanyaan monggo disampaikan mawon. Mangke teng Pak Sugeng sing gadah nomor kula Pak Sugeng. Mangke saged. Nggih, mangke terus ning kula mangke kata kula. Nggih. Iki kok tanglet meles kumpung teng mriki. Monggo. Kanca-kanca kan tanglet. Nggih. Wau kan badhe ngawontenaken pelatihan pembuatan triko nggih. Nah, niku seumpama kita agendakan sekarang itu 2 minggu atau 3 minggu ke depan, terus kita menembusnya kemana? Teng dinas mawon, langsung BPP. Nggih. Undangan resmi atau cuman lewat telepon? Nek saged
resmi nggih. Mas Projo nggih. Nggih damel surat ngoten teng BPP Ndolopo. Soalnya ngeten non sewu kersane kita sendiri juga ada dasarnya nggih. Kalau ada surat masuk itu nanti misalkan kita sendiri ada pengecekan dari piantun dinas kabupaten pas datang BPP, lho kok renek wong, nah ngoten niku. Seumpama malam nggak bisa ya Pak, karena kalau siang ya yang datang diupayakan jam kerja ngoten kesan sekeco. Lek dalu mangke mboten ketinggal masalahe. Lah mangke salah njupuk malah kan ngoten. Nggih. Bareng diketoki duduk kentang tibake dirijine koncone lah. Maksud saya itu sekalian kita adakan pertemuan untuk ngecek hasil dari ini. Yang pertama, terus yang kedua, teman-teman bukan kelompok komunitas tani. Kalau kita bicara kelompok tani, saya juga nggak tahu kelompok tani itu berjalannya kemana, saya juga belum tahu. Agenda kelompok tani itu apa, saya juga belum tahu. Ini bukan kelompok tani yang saya katakan, cuman anggota lah komunitas pertanian yang ada itu menginginkan alangkah baiknya kalau kita yang benar-benar setiap hari kerjanya di sawah, mencangkul, menanam padi yang sudah tiga kali Pak ya, 3 kali gagal. Kalau wong desa ngarani teloping telubduk niku nek mboten wong tani pun kukut. Saestu nek perusahaan pun kukut. Lah niku pun 3 kali kukut gagal niku pihak-pihak petani niku nyuwun niki masa badhe panen nggih Pak nggih. Setelah sebelum masa panen kita ngadakan pertemuan dengan dinas. Dinas mungkin bisa survei tempat atau lokasi yang seperti ini. Oh nek sampean kudune nek musim sesuk ki naneme jenis padi ini. Terus seumpama ada kendala seperti ini jenengan harus pakai obat ini. Yang diinginkan gitu Pak. Tapi cuman saya sebagai perantara saya nggak bisa menyampaikan unek-unek yang petani tadi karena saya juga bukan petani, saya background saya cuman pengembala, tukang ngarit, katanya boten paham ngoten niku mungkin nek saged diagendakan Pak nggih. Nggih, Mas Sugeng nggih, matur nuwun. Dados ngeten nek menurut kula memang lebih baik niku jam kerja. Dados yang pertama kita bisa langsung pengamatan di lapangan. Kalau malam niku kan nggih rada susah to. Paling pami ngempal ngoten, lenggahan kan nggih sampun di sekitar mriku mawon. Tapi kalau posisi siang, niku misalkan penjenengan ada laporan misalkan hama wereng napa pripun, kita juga bisa langsung cek lapang. Oke, siap Pak. Ini mungkin Pak Agus, maaf. Ini kan pas kebetulan padi ada yang kena Pak. Ya, ini mungkin bisa diantar. Kan tak jawab Iwan tak jandelok. Jadi bisa langsung diberikan. Niki mungkin bisa kita lihat. Oke. Terus niku ngeten, sebenarnya untuk petugas sama penyakit niku ada petugasnya sendiri. Oke, siap. Cuma hari ini tidak bisa ikut. Lah misalkan niki mangke diagendakan, misalkan pertemuannya malam, lah kadang kan kita sendiri kan rumahnya kan juga berjauhan. Tidak semuanya bisa ikut ngoten lho. Lah kalau jam kerja bisa kita upayakan sak grudukan sedaya kados Pak Rudi, Pak Nanang pun juga bisa ikut kan ngoten. Nggih, ngoten. Monggo, mangke misalkan panjenengan agendakan niki misalkan 2 minggu lagi napa pripun monggo. Kula kinten kan misalkan niki mangke juga pelatihannya dari desa gitu. Dan niku mangke juga suratnya per desa ke BPP Kecamatan Ndolopo. Nah BPP Ndolopo piyambak niku kantoripun Doho. Pemancingan niku kidulipun. Mungkin kesane diatur buwa mawon surate nek nggih, siap. Kita belum tahu tempatnya Siap, daripada betul. salah. Napa sekali-kali panjenengan tindak mriku nggih mboten napa-napa. Lah kan yo ngerti bene Mas Iwan iki jane lek ngopi lek cedeke kantor ning ndi to kan yo ngono barang. Nggih, ngaten nggih. Kalian nambahin nggih Pak nggih. Nambahin sekedhik. Untuk tanaman padi mungkin harus ada pengamatan nggih Pak, kados Bapak Kala wau nggih Pak. Ketingale wonten mereng nggih segera laporan nggih Pak. Segera laporan, nanti laporan langsung kita menyampaikan ke petugas BUPT. BUPT nanti turun ke lapang melihat ada banyakkah serangan wereng di Suluk ngaten. Nah nanti kalau memang banyak kan biasanya diadakan gedal ngaten. Nah ngaten gerakan pengendalian ngaten, sareng-sareng nyemprot. Kados kala wingi dateng badan nggih ngaten Pak. Dateng kelompokipun Pak Sis Mantren nggih wonten gedal, dateng niku pundi mantren nggih wonten gedal. Segera laporan nggih Pak. Nggih, laporan ke aman-aman jane mboten ngarep-ngarep. Nggih, ngaten lho, nggih. Umpami pengamatan kelihatannya ada hama, ada penyakit, segera laporan. Oh, sekarang yang sedang menjadi ada penyakit daunnya itu kayak nanti biar dilihat Pak Iwan sendiri nanti apa itu saya juga nggak tahu itu penyakit apa. Nggih.
Sing kayak benamu dek ben Pak. Tapi itu Pak Islam sampai 3 kali. Enggak panen terus. Pun nggih Pak nggih. Terima kasih kami ucapkan dari Bapak-bapak dan Ibu dari Dinas Pertanian dan Perikanan Kabupaten Madiun. Semoga apa yang kita lakukan hari ini bermanfaat bagi RT 18 khususnya, umumnya Desa Suluk. Saya senang sekali karena ini merupakan ilmu bagi kita semua. Gitu aja setambahan dari saya. Mas Iwan. Nggih, kula nambahi mawon nggih sekedap untuk apa niki wau terus enten serangan nama monggo mengki kula tinggalanipun masuk ucap. Tapi biasanya ngeten, bukan wewenang kami untuk merekomendasikan sebuah obat. Nggih, ada petugasnya sendiri masalah. Niki kudu obatnya niki niku sing ngomong kudune PHP. Mbak Dewi nggih, mengki kula tingali mawon mungkin jeneng laporne. Oke, siap. Nggih. Siap pokoke. Nggih, tapi biasanya ngeten. Oke. Nggih. Monggo niki sarang-sarang ditinggali mriko napa salah satu orang mengantarkan kami ke sana. Kekerjaan kayak pawe. Ini iki arep pawe partai apa iki? Sampai karo nyaleg. Lah ngoten. Nggih, matur suwun nggih apa atas kehadiran semuanya di sini. Kita sama-sama belajar nggih, sama-sama sharing, kita sama-sama belajar terutama di bidang pertanian maupun peternakan. Terus jenengan gadah ilmu, kula gadah ilmu, monggo saling tukar kawruh kan ngoten, intine kan ngoten. Terus ini teng mriki niki mboten enten sing pinter, mboten enten sing bodho. Sedaya pinter. Cuma golek pase lho. Sing niki sing didadosake. Mbak Bilih ngaten saking kula PKB semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka mungkin praktek triko masuk ke